fel ah a ka cohlan ee ti. Hallelujah! Amen. Paul nih tete khanmi cu Jesuh nih hin mifel ah a ka cohlan caah kai nuam tuk. Mifel lomi mifel i a ka cohlangtu Jesuh a si caah Bawipa ka thangṭhat ee ti. Hi fel i cohlan ti hi Paul kha a fel caah si loin Pathian tu nih Paul kha mifel i a cohlan caah mifel i a cohlannak lawmhnak tu nih khan Paul kha mifel ah a ser. Minung tampi cu Pathian caah fel kan i zuam i fel kan i zuamnak in kan caan a dong. Paul cu a fel lo lio ah Bawipa nih mifel ah a cohlan i cu mifel a cohlannak nih khan amah kha mifel ah a ser. Ai dan ning cu khuaruahhar taktak a si. Baibal te chung i Pathian mi hman pawl hin tuanbia zoh hna u law tawiten ka vun ṭawh lai i mifel pakhat hmanh an um lo. Mifel i cohlan chung lawng tein si. A hmasa bik ah ka vun chim lai i Noah in ka thawk lai. Noah cu Pathian minung bak a si nain buanchukcho a vun dih bak ah zu a ri i thlam chungah taklawng in khua sami pa si. Noah felnak pakhat hmanh um lo. Buanchukcho in zumlotu vialte Pathian a thah dih hna chungah zu a ri i thlam chungah taklawng a um. Theologian tampi nih an khan hmaanmi cu thlam chungah taklawng a um hi a fapa nupi le hna hmanh hi sualpi hna selaw hngalh lo a si tiah minung tampi nih an hrilhfiahmi si. Zeicahtiah cun zurit paoh ah taklawng um si lo. Noah a thlam chung i taklawng a umnak a ruang hi zu a rit tiang lawng si loin a fapa le nupi hna hmanh hi sualpi hna selaw hngalh lo a si tiah an ti. Zu cu atu na din lo hmanh ah zuri mi na hmuh lengmang hna zuri mi taklawng an um hlei a si lem lo. Noah cu zu a rit lawng si loin thlam chungah taklawng a um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih mifel ah a rak cohlan caah buanchukcho hnu in hringsortu kan pa cu Noah ṭhiamṭhiam a si. Zumhnak i pa kan timi Abraham hi zumhnak bak in kaa hlangmi si. Asinain Pathian nih bia kamhmi fapa a hngahnak kongah a nupi Aidian a kal i a nupi hi hmun kip ah ai vapi a kalnak kip ah siangpahrang sin i a nupi a pawngmi si. Abraham i zumhnak i kan pa kan ti lengmangmi hi mangṭam a phak bak ahcun a nupi hi mi sawsawh sin zong ah zuar lo siangpahrang sin lengmang ah a nupi pawn a hmangmi nupi pawn a hmangmi si. Nupi pawn ti cu kawhhran ko hun hman. Mangṭam a tonnak paoh ah hin a kal i siangpahrang kip sinah an nu hi a zuar. Cu an nu chawman cu ai phorh i thingkung tangah chawman a rel lengmangmi mi ṭhalo a si. Kannih cu kan ṭhalo nain kan nupi le tu kan nupi le tu tiang a ngai cu Pathian nih cutiang boruak a kan phakter rih lo. David siangpahrang pa Pathian mi hman ral tuk ah teitu a ngei lomi si nain teinak tam tuk a vun ngeih chungah nupi zong tampi Pathian a pek ko buah zat ti a hngal lo i mi nupi a chuh i a chuh pinah an pa hngawng a cik. Cu tluk in lumaih si. A fapa Solomon cu siangpahrang vialte lakah fim cemmi, a rum cemmi pa si, nupi thongkhat a ngei. A nupi le kha zumlotu lawngte ngawt an si tikah a donghnak ah cun a nupi le pawl nih khan siasal an biakpi ciammam i Solomon a bo ah hi a donghnak ah siasal biaknak hmunsak in a caan a dih. Pathian nih hman pawl hi nan khuaruah an har maw? Paul zong hi miṭhalo taktak a si. Misual bakmi si. Amah zong nih tete khan kha miṭhalo, mi thangchiat hmang, mi thil chuh hmang ka si ee ti. Miṭhalo bak ka si nain cu a ṭha lo tukmi cu Bawipa nih mifel ah a ka cohlan i a ti. Mifel a ka cohlan caah mifel a ka cohlan lawng si loin a rianṭuantu dingah a ka chiah i cu a fel lomi mifel a ka cohlangtu Pathian Jesuh kha ka lawmh zungzal ai. Bawipa nih hin na fel lo tuk bu hin mifel ah an cohlang bal ve cang maw? Hi tluk na tlin lo bu hin Bawipa nih mifel ah an cohlang bal ve cang maw? Abraham cu Bawipa nih a thawh i Bawipa biakamnak kha nunnak dihlak in a zumh caah Pathian nih na ka zumh caah na zumhnak kha dinfelnak caah kan cohlan piak e ti. Paul nih tette khanmi cu miṭhalo bak rak si hmanh ning law Bawipa nih miṭha ka cohlan i mifel a ka cohlan caah Bawipa ka lawm ee ti. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nang dah Bawipa nih hin hi tluk na ṭhalo na hin miṭha an cohlang bal ve cang maw? Bawipa nih miṭha i an cohlan na hngalh a si siah cun cu Bawipa nih miṭha an cohlannak na hngalhnak biatak lawmhnak nih miṭha an thlen lai. Zeitik hmanh ah miṭha si nai zuam peng a si siah cun na thi tiang na ṭha kho lai lo. Miṭhalo na si mun Bawipa nih miṭha cohlanmi na si kha nai fiang a si siah cun nai lawm tuk lai. Cu nai lawmhnak nih cun zeidah an ser lai? Mifel le miṭha an ser lai ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Paul nih tehte khaanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka lawmh. Ka lawmhnak a ruang cu hi miṭhalo pa hi Bawipa nih miṭha a ka cohlan i miṭha ka cohlan lawng si loin a rianṭuantu dingah a ka cohlan, a rian a ka khumh caah Bawipa cu ka lawmh zungzal ee ti. Nang ta Bawipa nih hin hi tluk i kan ṭhat lo lio caan ah hin miṭha i cohlanmi le mithiang i cohlanmi cu tah na si ve cang maw ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 13nak kha rak zoh law a hlan ah cun e ti thangchiat hmangmi cun hremtu le serhsattu ka rak si e ti. A hlan ah cun a ti. Piangthar paohpaoh hi tuanbia kan ngei zungzal. Kan tuanbia cu Jesuh Khrih kan ton bak hin tuanbia thar a ṭialmi kan si. Paul nih a timi cu a hlan ah cun miṭhalo ka si, hremtu ka si a timi hi Jesuh Khrih a ton hlan kong kha chim i Jesuh Khrih a tongmi paohpaoh cu a hlan le atu ti tette khan awk hi kan ngei zungzal. Cucaah nizan i kan fanu Esther na piangthar maw ka ti a chimmi ka lung a vun ka khen deuh lonak a vun ka khon deuh lonak kong tete ka vun khanmi kha mah kha zawn te kha si. Keimah duh ahcun minu pakhat mipa pakhat hi na piangthar maw tiah na hal si cun aw a hlan ahcun ka rak piangthar lo nain a hlan ahcun dinfel kai zuam tuk nain atu cu Khrih dawtnak ka hngal tiah a hlan le atu timi tuanbia na ngeih lo ahcun Khrihfa ka si na timi nang le nangmah nai hlen a si. A hlan le tu tuanbia na ngei ma nang? Jesuh ton hnu le ton hlan tette khaan awk a ngei lomi hoi na lung sual maw ti dawh ka sian an herh tuk cu. Kan zoh hna hin bia thleidang kho lungfim lawng te nan si. Tuanbia a ngeimi na si maw? Jesuh ton hlan tuanbia le Jesuh ton hnu tuanbia pahnih na ngeih lo a si siah cun mi piangthar lawng na si hrimhrim lo ti hi tuchun ah na sinah tette khaan ka duhmi le Pathian bia nawl ka duhmi si. Kei zong a hlan le atu tuanbia ka ngei ve. Ka piantharnak tawite ka vun chim ta lai i a hlan timi le atu kan fian khawh nakhnga ding caah kei cu ka ngakchiat tein ka pa nih Pathian rian ṭuan ding i tha rak cam nenhmi ka si. Ka rak piangthar lo. Ka piangthar lo nain ka pianthar hlan pi khan ka nu le ka pa nih na upat tikah pastor na ṭuan lai tiah timi ka si caah Tangkua kan rak kai lio hoi na hin ka ca hin Reverend Hoi Cung tiah ka rak ṭial. Assignment kha ka rak ap i mah cun kan siapa nih hodah ka khaan ahcun Reverend cu um a ti a rak au i ra tuah ra tuah na pa min man ai fir a ka ti i ka cal ah hin pedan in a rak ka tuk. Nangmah cu Reverend man na si, na ningzak lo maw, zeidah na ca cun Reverend ti cun nai ṭial tiah a rak ka ti. Kei Reverend ti kha Pathian rianṭuantu paoh nih hei duh paoh i hei theih awk khan ka rak ruah ca kan si. Ka thinlung put cu sawsawh te khi a rak si nain ka rak palh tuk ka ti lai cu. Ka ngakchiat tein Pathian rianṭuan dingah timhtuahmi ka rak si. Asinain Pathian dawtnak ka thei lo. Pathian dawtnak theih lo pi cun biaknak ah kai pe peng. Ka rak pianthar hlan ah hin ka fel deuh poah ah van kai dingah kai ruah. Ka fel lo deuh poah ah hin eh kai ṭhan hlah ka ti. Keimah le keimah hi tuzarh van kai ding, hmaizarh kai ṭhan lo ding, hmaizarh van kai ding, tuzarh kai ṭhan lo ding ti lengmang khan keimah le keimah kha cuai kai khai, hmak kai pe i ka lung kai hmuih deuh poah ah van kai ding ah kai chia. Ka nu le ka pa lung ka ton deuh lo, ka thinlung put a ṭhat lo deuh poah ah kai rua hlah ka ti. Van kai ding le kai lo ding kha tin kai thleng peng. Pau siang ka va kai voi khat cu nitlang kan tho i cu nitlang kan tohnak ah ka hawile pawl nih tete an khang i tete an khannak Baibal cacang cu Isaiah 64 cang ruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi vialte lak i a ṭha bik hmanh kha Bawipa caah cun puan chatlek bantuk a si timi tete kha ka hnulei ah khan an khan ka thei aw. Kei ka felnak kai bochanmi vialte hi puan chatlek bantuk pe a si ko ti kha ka fiang ciammam i cu zing i nitlang ka tohnak cun keimah le keimah dinfelnak kai bochannak vialte kha Baibal biatak nih cun a ka khiah ciammam i ka nun hi Khrih cungah kai hngatnak in Pathian dawtnak a theimi ka si. A hlan ah cun keimah dinfelnak kha kai rak i bochan i atu Jesuh kan i ton hnu ah cun keimah dinfelnak zeihmanh a si lo zia kha fiang tuk in ka theih i cu ka fiannak nih ka nun a ka thlen ciammam i ni nih ka nun i felnak a um sual le dinfelnak a um sual si keimah si ti lo ka chung i ummi Jesuh Khrih hi a si cang. Pathian minung hna a piangtharmi paohpaoh nih cun hlan ah timi tuanbia kan ngei peng i Jesuh Khrih ka rak ton hlan ah cun cucu ka rak tuah i atu cu Jesuh Khrih ka ngeih cang caah cucu ka si cang timi hlan ah timi tuanbia na nun ah i thlennak puai na ngeih lo a si siah cun piangthar in ai ruahmi hi na rak piangthar lo rak si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Zu dingmi na si siah cun hlan ah cun zu din hi kai nuam cem nain atu cu Baibal rel kai nuam bik a si ti tal na ngeih hrim a hau. Hlan ah cun puai kal hi a nuam tuk in ka theih nain atu ah cun biakinn i Pathian thangṭhat hi a nuam bik in ka theih tiah a hlan le atu timi hi na nun ah thlennak nganpi a um lo paoh a si ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ka si tiah kan rak i ruahmi hi kanmah le kanmah kan rak i ruah bia tu a si. Voikhat cu mitcaw pa Jesuh nih damnak a pek i a mit a cawmi pa kha Jesuh nih khua hmuhter i a sining ahcun mitcaw cu an mit cawt lio tu ah khan innpa chakthlang le tlangtlak ding a si nain a mit a cawt chung paoh hi Farasi pawl nan tlangtlak lo i a mit khua vung hmuh le cangka te khan Farasi pawl khan buai i an va kal i aho nih dah na mit hi khua an hmuhter, zeitindah khua na rak hmuh ning a si taktak, na ngakchiat lio ah na mit a caw taktak maw tiah an hal ciammam i cu mitcaw pa nih a lehmi hna cu ka mit a ka damtertu pa Jesuh hi hlah maw zulh nan duh tiah a ti hna i Farasi pawl cu an thin a hung tuk i a donghnak bik ah cu mitcaw pa nih tette a khanmi cu a hlan ahcun mitcaw ka si i atu cu khua ka hmu cang ee. Mitcaw pa pakhat nih Jesuh a rak ton lio in Jesuh a ton khan a tuanbia ai thleng i a hlan ahcun mitcaw ka rak si nain atu cu khua ka hmu cang ee ti. Jesuh kan ton hin kan tuanbia hi ai thleng i tuanbia thar ṭial hram kan i thawk. Paul zong nih tete a khanmi cu a hlan ahcun misual ka rak si. A hlan ahcun mithangchiat hmang ka rak si. A hlan ahcun pumsa nuamhnak hi a nuam in ka rak theih tuk nain atu ahcun tiah Paul zong hi nunthlennak hram nganpi a ngei i cu a nun ai thlen cu Jesuh he an i ton khan a si. Nang tah na hawikom nih maw asiloah pakhatkhat nih na tuanbia in hal ve hna sehlaw Jesuh ka rak theih hlan ahcun cucun ka rak um i atu cu cucu ka si cang tiah tette khaan awk hi na ngei ve maw? Na nun ah hin tuanbia Jesuh nih an thlennak tuanbia na ngei ve maw ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Piangthar paohpaoh va hal hna law tette va khanter hna law Jesuh an cohlan tuanbia le Jesuh an cohlan hnu tuanbia ai dang zungzal le cu Jesuh ton hnu le ton hlan chim awk a ngei lomi paohpaoh hi piangthar lo nan si. Na rem lo ngai lai nain mah cucu na sining bak te si. Khrihfa si cu nu le pa nih hrin chihmi si fom hna kaw lungfim hnu lawnglawng ah Khrihfa si khawh si. Jesuh a kan i tonnak bak khan kan bo ah le kan nun ai thleng i Jesuh kan rak ngeih hlan ahcun cucun kan rak si nain Jesuh kan ngeih hnu ahcun cucun a si timi tette kha nak tlawmte tal na ngeih lo a si si ahcun na rak piangthar lo tinak si. Mitcaw pa nih Jesuh kong tampi chim awk a hngal lo. A hngalhmi cu Jesuh nih a cung a tuahmi thil pahnih a hngalh. A hlan ahcun mitcaw ka rak si. Atu ahcun ka mitcawtnak vialte kha Jesuh nih a ka lakpiak ti pahnih tal hi tette khan awk a ngei. A hlan ahcun pumsa nuamhnak in nuam bak ah ka rak chiah nain atu cu cucu ka si cang. A hlan ahcun cucu ka si nain atu ka si cang tiah tette khaan awk tlawmpal tal a ngei lomi na si si ahcun mi piangthar bak lomi na si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Khrihfa a simi paoh nih nun hlun le nun thar, dawh deuh chim thiammi le dawh lo deuh chim thiam ku cu um selaw thlennak nun a ngei lomi Khrihfa a simi nih an ngei lo ti hi tuchun ah pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu caang 14nak ah kan hmu i Paul nih tete khanmi cu a hlan ahcun thangchiat hmangmi, hremtu le chiatserhtu rak si hmanh ning law ka rak zumh lo i hngalh lonak in ka rak tuah caah a zaangfahnak a ka hmuh cang hlei ah cun kan Bawipa Jesuh velngeihnak cu Jesuh Khrih ah khan a um i cu a velngeihnak cu zumhnak le dawtnak he khan Jesuh Khrih chung ummi Bawipa vel a liammi thawng khan khamhnak ka co ee ti. A pathumnak hi piangthar nun paohpaoh ah a um dingmi cu khamh na si khamh in nai ruah sual a si siah cun khamh na co lainak a ruang hi a vel thawng bak lawnglawng in khamhnak ka co ti hi na fian a si siah cun mi piangthar bak na si taktak i cu vel si loin tuahsernak he na kawp chung paohpaoh ahcun khamh ka si na timi hi khamh na si lo ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Paul nih tete khanmi cu Jesuh Khrih chungah hin Bawipa vel hi a liam bakin a liam i a put i cu a liammi Bawipa vel ngeihnak chungah cun zumhnak le dawtnak ai cawh i nihin ah khamh ka sinak a ruang hi ka tuahmi ruangah si loin ka pekmi ruangah si loin Jesuh nih vel a ka ngeih caah khamhnak ka co hi a si e ti. Khamh na si sual a si siah cun a vel thawng lawnglawng in khamh na si siah cun cu khamh hmuhnak cu a hmaanmi khamhnak a si. Kan khua pitar nu pakhat ka pi thi law van na kai lai maw ka ti. Ka fa ka kai lai tiah a ti. Zeitindah van ah ka kai lai tiah na ti khawh tiah ka hal i ka fa kei cu sualnak ka tuah bal lo tiah a ti. Oh, sualnak na tuah bal lo maw ka ti. A vun betmi cu kei cu nihin hi Bawipa ni ti si. Nihin Bawipa ni i tihang ka chumh hnga dingmi kha nizan ah ka ṭawh dih cang e ti. Nihin ni ah hin anṭam dum zongah ka kal in kha chuan le anṭam zong ka lo lo e ti. Nihin i ka chumh hnga dingmi kha nizan ah khan ka ṭawh dih cang. Cutluk cun nihin ni hi a ul i mi thil zong ka fir bal lo, a he zong kan i si bal lo, Bawipa ni zong ka buar bak lo ca hen ka thi tikah van ah ka kai lai ti. Zeiruangah van ah kai hnik tiah cun a ding miding tuk ah ai ruai, mifel tuk ah ai ruah caah van ka kai lai tiah ruahnak si. Makha ka pi kha a thi cang i hell ah a kal hrimhrim ti cu fiang tein ka chim ngam. Khamh na si sual a si siah cun a vel thawngin khamh na si lawnglawng ah cu khamh hmuhnak cu a hmaimi khamh hmuhnak a si ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Paul kong tam deuh hngalh na duh si cun Filipi na rel siah cun a kong tampi na hmu lai. Filipi dal thumnak na rel siah cun hi kong ṭhiamṭhiam kha Filipi ca kuat tikah a nolh ṭhan i dal thumnak na rel si siah cun kei cu Jew miphun hmanh ah hin Benjamin hrin ka si. Benjamin hrin ka si lawng si loin Jew phung vialte chung ai khummi holh zong a thiammi ka si ti. Nawlbia zulhnak ah hin Jew nih an ngeihmi nawlbia 613 hi tling tein a zulmi ka si ti. Cuarpar ni riat ah tanmi ka si, phung zulhnak ah Farasi ka si, soi awk um lo bakin society ah khua sami pa ka si ee ti. Sihmanhsehlaw khamh hmuhnak ding caah cu ka tuahmi vialte cu saṭil ek bantuk, cu ka dinfelnak vialte cu dang ah ka rel hna ee ti. Saṭil ek ah ka rel hna i pokpalawng hmunthur khuahnawm ah ka rel hna i cu keimah lei na chuakmi tuahsernak vialte pokpalawng i ka relnak hna a ruang cu zumhnak thawngin a rami dinfelnak ka co khawh nakhnga ding caah keimah lei na chuakmi dinfelnak vialte hi pokpalawng ah ka rel dih hna tiah tette a khannak a si. Pathian minung hna, nihin ah hin khamh na si maw? Khamh na si cang maw? Khamh ka si nai ti a si siahcun vel thawngin a vel thawng lawnglawng in khamh ka si tiah fiang tein na fian a si siahcun cu na khamh fiannak cu bochan awk tlak a si lai nain aw kei cu mifel ka si zeihmanh thil ṭha he um pengmi ka si caah ka thih tikah van ah ka kai ko lai tiah nangmah tuahsernak i bochan in van awtmi na si siahcun nangmah le nangmah ai hlengmi na si ti hi a pathumnak ah chim ka duh i Paul nih tette a khanmi cu kei khamh ka sinak a ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih chung i a ummi zumhnak le Bawipa vel thawngin nihin hi khamh ka si tiah ti bantukin kei zong a vel thawng in khamh ka si. Paul zong a vel thawng in khamh a si. Khamh a simi paohpaoh hi a vel thawng lawng tein khamhnak a comi kan si ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Nang ta a vel thawng cun khamh a co vemi na si maw? Ka nu kong ka chim tawn i ka chungle nih an duh lo ngai i ka nu hi pastor nupi a si. A fel bakmi a si. Ka pa zong a dawt. Kan unau rual zong hi ṭha tein a kan zohkhenh i khualtlung zong a daw bakmi hringtu nu a ngeimi ka rak si. Ka nu hi a fel ngaingai sihmanhsehlaw ka nu hi a fel tuk nain a rak tlolhmi cu velngeihnak thawngṭha a thei ta manh lomi si. Velngeihnak thawngṭha a thei ta manh lomi si caah a thi a kan thih tak cang i van in kan tlun tikah hin ka nu ka hmu lai ti hi lung ah ka ruat lo. Ka nu ka hmuh sual a si siah cun nihin i ka chimmi vialte hi lih lawng te si ti si. Zeruangah nih nih ka chimmi hi lih a si lai cun ka nu hi tuahsernak le dinfelnak bak ai ot i van otmi a si. Tuahsernak i ot i van a otmi le vel in van otmi kan i ton a si siah cun ni nih kan aupimi thawngṭha bia vialte hi lih a si tinak a si. Pathian minung hna a ka hringtu ka nu a si nain piangthar lo bakin ka nu hi a kan thihtak ve. Ka lung a fak ngai nain cu ka lungfahnak cu a zeitin hmanh khan kher awk a ṭha lomi le bawmh awk a ṭha ti lomi a si. Zeiruangah ka nu hi khamhnak a co lo tiah cun tuahsernak dinfelnak bak khai bochan i velngeihnak thawngṭha a tanh ta lomi si caah a ka hringtu ka nu hi a thi hnuah van i ka hmuh ti lai lonak tiin tette ka khaan tawnnak a si. Pathian minung hna tuchun ai pummi lakah hin tah van ka kai ko lai ti ruah i nangmah tuahsernak le dinfelnak i bochan hoi in van kai ai otmi hna na si ve sual maw ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak i velngeihnak thawngṭha cu zeidah a si tiah cun caang hleinganak kha rak zoh law Jesuh Khrih cu vawlei ah misual mi hna khamh awkah a ra timi bia hi zumh a tlak bakmi a si i mi vialte zong nih an cohlan hrimhrim awk a si. Jesuh vawlei cungah a rung ṭum hi zeiti ruah dah rung ṭum tiah cun nangmah le keimah bantuk misual mi hna a lakin khamh kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh vawlei cungah rung ṭum timi biatak hi mi vialte nih kan cohlan dingmi biatak cu a si e ti. Cu Jesuh nih a run khamhmi hna misual lakah cun keimah Paul hi misual bik cem bak ka si ee. Pianthar ai thawknak cu misual bik cem ka si ti i hngalh in pianthar hram hi ai thawkmi a si. Paul nih amah le mah tette khan tikah Jesuh a rak ton hlan ahcun miding bak si. Nawlbia zulhnak ah miding ka si, a ka zuamcawh ngammi nan um maw tiah a ṭhikhuk vialte kha a zuamcawh dih hna. Phung zulhnak ah le hi kan biaknak ṭanhnak ah keimah nakin biaknak ai pumpe deuhmi nan um maw tiah a zuamcawh hna. Jesuh a rak ton hlan ah hin Paul hi a rak dingfel tuk. Jesuh he an i ton hnu cun misual a si kha ai hngal chin lengmang i a donghnak ah cun Jesuh nih a khamhmi misual vialte lakah misual khuabawi a sual cemmi bak ka si ti hi tette a khangh khawh. Pathian minung hna mah le mah i hngalh hi ṭhanchonak zongah a biapimi si. Nungak pawl zong i dawh tuk in ai ruah si siah cun va ton loin thlanmual liam a fawi te. Nai seihchiah tuk na sam lawng kha na thik luaimai si siah cun pakhat nih an in zoh lai i nan kaltak lai pakhat na lai na kum vial nih khan an hngak ṭung lai lo. Pakhat na hnga ṭhan lai liam lai na sam na thik lai nangmah le nangmah kha cun nai seihchiah ngai lai. Nangmah ban nangmah nak ṭha deuhmi kha mino an hung ṭhang chin lengmang ṭung. Pa nih le kan kum upat zongah kanmah ning khan kan um ṭung. A donghnak ah cun na thlan ah khan leng an nih 65. Culawng si loin hi Singapore i kuli kan ra leknak zongah hin mi zeidah ka si ti hi na hngalh lo a si siah cun Singapore ah kum hra na um lai na hung tlung lai i 125 nai cawk lai ma khan na bo a dih ve ko lai. Laitlang ummi khan na kan tluk nai sai lai lo. Singapore ah kuli na lek lai na hung tlung lai na tlun ka te kha tingkul 30 na he na tlung lai sang ngai ne um ta thla khat an mu lai 125 na cit ko lai. An tampi te. Malay tlungmi an tampi. Malay tlungmi kan cawmmi hna an tampi. Nanmah Singapore a tlungmi zong hi cawm hau zong um te lai lo hngalh lo si. Na lung a fim lo paoh siah cun Singapore hi na khua bantuk ah na ruah lai, na miphun hawi ah sang tak khan ai um na hung tlung lai, nangmah kel bak khan a si ko lai. Mah le mah i theih hi a biapi. Aw, kei cu nu lakah hin santlai lo ding ka si. A ka cawm kengtu paoh ṭang ah pum awk si na ti ahcun hmaizarh na min ka la sawng puai sual ko lai. Cun Singapore ah na rak rat tikah hin kannih cu Lailei ah khan buti a eimi kan si, mi sifak kan si, sifakmi chungkhar a rami ka si ti na hngal siah cun na phaisa kha ai khong ai khong le na hung tlun tikah company he na hun kan phak ko lai. Sinain sang tuk in a min a bo ah khan a phial i khi a cung deuh phunphai khan a kal seh cun kan lungre theihtertu hna dawh na si te sual lai cu. Cucaah khamhnak zongah mah le mah i fian hi a biapi. Vawlei khuasaknak zongah hin mi zeidah ka si ti hi fian a biapi taktak. Khamh na hmuh khawhnak hnga ding caah mi vialte lakah misual cem ka si ti i fiang law Jesuh he nan i tong colh hrim lai. Hallelujah. Amen. Jesuh i ton khawhnak hnga ding caah hin misual bak ka si ti hi i fian hmasa bik a hau. Paul i tete a khanmi cu Jesuh vawlei cungah rung ṭum hi misual mi kham awkah rung ṭum timi thawngṭha bia hi velngeihnak thawngṭha si caah mi vialte nih an co hrimhrim awk a si e ti. Cu Jesuh nih khamh a timhmi hna misual lakah cun keimah Paul hi misual bik cem ka si e ti. Misual bik cem ah ai hmu chin lengmang. Misual i ai hmuh deuhdeuh ah hin a nun ai dawh deuhdeuh. Tahchunhnak hi kan chim tawnmi cu thlalang bih si. Thlalang hi lamhlapi in ai bih si ahcun hopoh kan i daw dih ko. Khi vanpang hrawng khin thlalang nganpi chia law lamhlapi in i bih law kan i dawh dih ko. Hopoh kan i dawh dih. Keimah zong kai dawh ve ko. Khi ka khin thlalang chia law lamhlapi bih ahcun kan saṭal cio ko. Sinain thlalang kha va nei deuhdeuh law, va nei deuhdeuh law, na lung a rawk chin lengmang lai. Kei na cu thlalang naite kai bi lo nak a sau tuk cang. Thlalang hi naite bi ka duh lo, hla nawn ti kan kai bi. Hla nawn bi kai bi ahcun keimah ning peng a si. Sinain naite in kai bi ahcun keimah ning ka si. Jesuh cu kan thlalang si. Jesuh a nai nei deuhdeuh paoh ah hin misual na si kha nai ngal chin lengmang lai. Jesuh he nai deuh nai hawikom paoh ah hin na lu hi amah tin a kun deuh deuh lai. Zeiruang na lu a kun lai cun hawi dang nakin mitling lo na si kha na fiang chin lengmang lai. Vawlei ri na vak lai. Vawlei ri na vak te tikah ahohmanh soi awk na hmu dih hna lai lo. Atu cu Jesuh lam hla tuk in kan i hawikomh tikah kan tlang kan eu i kanmah hi fim bik, thiam bik, ding bik, fel bik Jesuh nih nungak zoh in a kan zoh i tu tiang a kan ṭhit hlei lonak hi kan san tuk caah a si. Nungak cheukhat cu an min a thang ngai. Kan ngakchia tein an min a thang, atu tiang an min a thang kho. Ngakchia tein minthan, atu tiang minthan hna cu vanchiat taktak si cu. Minthannak kha zatla na dong a hau. Zatla na dong lomi nungak minthang peng hna cu poi taktak. Hakhan tampi minthang kan ngakchia tein ai dawh ai dawh timi atu tiang an i dawh peng. Va zong an ngei lo, fa zong an ngei lo. Kha bantuk minthannak kha hohmanh nan ṭhit hna lo caah si. Nang zong nangmah tein na fel tuk, na fel tuk si ahcun Jesuh nih na felnak kha na zatlan kha an zoh peng lai, zeitik hmanh an ṭhi lai lo. Cucaah cun Bawipa, misual bak ka si, ka hlawt, ka pom, ka cawi tiah amah sin na phak a si ahcun Jesuh nih nupi sunglawi ah an ham lai, an ṭhit cang lai. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Cucaah Paul nih tete a khanmi cu Jesuh vawlei cung a rung ṭum hi misual mi hna khamh ding ah a rung ṭum i cu a khamh dingmi hna lak hmanh ah cun misual bik cem ka si ti cu Paul hmanh nih misual bik cem i ai chiah cun nang le kei ta khuazei sinah khin dah kan va i chiah fang hnga? Sual timi biafang nih a zawh lomi minung pei kan si ko cu. Paul nih mi vialte lakah misual cem ka si ai ti si ahcun nang te kei te cu sual timi biafang chung ai tlum lomi kan si. Cu i na hei pek ve nak hmak na hei ngeihter lengmang mi khi Jesuh he nan i umnak hi an dawntu ṭha bik a si ti hi tuchun ah a palinak ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik i Pathian bia nan sinah hrawmh rih kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun caang 16nak a si. 15nak nih a vun rel lai. Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra. Misual mi hna khamh awkah vawlei ah a ra ti hi zumh awk a tlak bakmi mi vialte nih an cohlan hrimhrim awk a si. Misual mi hna lakah keimah hi misual bik ka si tiah caang 15nak i tette a khan dih hnuah 16 ah zei bia dah peh tiah cun, sihmanhsehlaw hi ruangah hin zungzal nunnak co awk i amah a zum te laimi hna zohchunh awk caah Jesuh nih misual bik keimah cungah hin lungsaunak vialte kha a langhter hmasa bik i a zaangfahnak kha a ka hmuhter e ti a sullam cu. Paul nih tehte khaanmi cu kei hi khamhnak ka co cang i keimah nih khamhnak ka co hnu hin minung tampi nih khamhnak an rin co ve rih lai i keimah misual bik pa hmanh hi Jesuh nih a vel in a ka khamh i a lungsaunak a ka hngah peng i a donghnak i a ka khamh i a rianṭuantu a ka sermi hi ka hnu in khamhnak a co te hnga dingmi hna ca i zohchunh awkah kei hi hmaiah a rak ka khamh chungnak a si a ti. A sullam cu keimah misual bik a ka khamh bantukin nang zong kha keimah bantuk misual si ve hmanh law an khamh ve te ko lai. Keimah misual bik a ka khamh bantukin nang zong khamh khawhmi na si ve ko ti Paul hmanh Jesuh nih a khamh ahcun kei chinchin cu a ka khamh ve ko lai ti zohchunh awkah hin hmaiah misual bik kha Bawipa nih a rak ka khamh chungnak a ruang a si ee ti. Pathian minung hna piangthar paohpaoh hi Pathian rianṭuantu kan si. Cu Pathian rian kan ṭuan ning cu a lam ai dang cio i a cheu cu pulpit cung i a bia chimnak in rian a ṭuanmi zong cu um phung a si. Cun a cheu cu chaw le va rian a ṭuanmi zong um phung a si. A cheu cu aw le zai zong in Pathian rianṭuan in ai telmi zong um phung a si. Cu vialte nak nak zong in Pathian rianṭuannak zapi te kan i tel khawhnak cu keimah hi misual bak ka si, keimah hmanh a ka khamh duh a si ahcun nang chinchin cu an khamh ve ko lai ti tal hi cu piangthar paohpaoh nih Pathian rian kan ṭuan khawhnak lam cu si. Cucaah mi nih na piangthar maw tiah an in hal sual a si si ahcun ṭha tein na piantharnak kong kha. tette na khaan ve tawn lai. Cu na tette khaannak le Jesuh nan i tonnak cu Jesuh he ai tong rih lomi hna nih Jesuh an i ton khawhnak hnga ding ca lam ṭha bik a si. Sermon sau sau na ngeih lo zongah Jesuh nih an khamh khawh ve nak kha chim law mi an piangthar bak lai ti hi tuchun ah hin hrawmh le cheuh kan duhmi hna a si. Kan i Laimi cu pulpit cungah thawngṭha chim i nupi le fale thawngṭha chim a tlolhmi tampi kan um i kan pastor tampi um i siang peng zong pastor si. Tutan a rami pastor hi peng deuh an si. Hi zong sia peng, khi zong sia peng, khi zong sia peng. Hi zong hi sia peng te vun au deng bantuk hin um hi. Sia peng hi sia peng lawng te kan si. Tun Pathian rianṭuanmi minung tampi kan si. Hi minung tampi chungkhar a ngeimi kan si hna nain a cheu cu pulpit cungah Pathian bia kan chim len nain fanu le fapa sinah tette khaan awk a ngei lomi pastor tampi kan um. Na innchungkhar khar in na tuah lomi biakinn in na tuahmi paohpaoh hi a hla in na tuahmi lawng te a si. Kannih zong Pathian nih fanu le fapa panga thluachuah a kan pek i fapa pahnih le fanu pathum kan ngei. Kan fapa ngakchia bik te cu ngakchia tukmi si, bia thei kho rih lomi si. Kan fale pali hi Pathian dawtnak an thei cang tiah kanmah nih kan ruah. Kan hnulei ah khualtlung pakhat kan ngei i cu kan khualtlung pa nih ka fale kha interview tuah hna i nan piangthar cang maw? Nan piangthar cang maw? Ti interview tuah hna. Ka fanu ngakchia bik kha na piangthar cang maw? A ti. Ka fapa nih hin a nau hniang bik hi eh nang hi cu na piangthar rua lo eh biatak na pem lo eh tiah ka fapa nih khan a ti lengmang. A ti lengmang tikah khan kan fanu hniang hi tangli kaimi si lungawṭawm nih khan a tuah. Lungawṭawm nih khan a tuah i a kher. Kan fapa nih khan a kher, bia a hal kher tikah tangli nih khan a zumhnak kong kha fiang te khan defend a tuah khawh lo tikah na piangthar bal lo na nau hi cu tiah a ti peng. A ti peng chungah khan lungawṭawm a ngeih lio caan ah khan khualtlung kan na ngei. Cu kan khualtlung pa nih cun ka fale kha na piangthar maw, na piangthar maw ti van hal hna i a nau hniang bik van phang ah khan ua ua van ti khan a ṭa nih na nau ka piangthar lo tiah ṭha tein chim ko hal ti. Ka piangthar lo timi cazin ah khan an rel kho. Kan khualtlung pa nih inn cungah kaipi one by one bak in cawnpiak hna, chat cawnpiak hna. Ka vun duh ngaimi cu zei a si tiah cun na piangthar maw van ti chim awk kan ngeih lo ahcun piantharnak kong kha ṭha tein cawnpiak bak ding a si. Fale kan vun ngeih khan kha ka fa na piangthar cang maw tiah nu le pa nih hal bak ding. Chim awk an hngalh lo ahcun chim awk ngei lak bak khan nu le pa nih tu ding khi si. Kei zong ka rak pianthar hlan ah mah cun ka um i cu ka si caah Jesuh ah kan i tong i Jesuh nih a ka tuah biakmi cu cucu si. Kei zong na nu hi ka piangthar ve, nang zong na piangthar tiah cacawn bak khin cawn i chim ahcun ngakchia pianthar a rak fawi. Tuchun ah hin caan ngei u selaw tete khannak caan in pe hna u selaw tete khan awk a ngei lomi tampi nan um men lai. Sunday school ka rak kai lo te na kei cu zu ka ding lo na ti lai. Kha na zu din lo kha cawng man nih kei kan saimi si lo eh. Kan halmi cu Jesuh nan i tonnak kong ka si. Na Bethany lam ah si lo eh. Kai pum peng cheuhra cheukhat ka pe peng na ti lai. Si lo cheuhra cheukhat kong kan halmi si lo. Jesuh nan i ton ning bak te kha chim ka duh theih ka duh mi si te chim awk ngei lomi zong rak um ziar law hngalh lo si. Chim awk a ngeimi zong tampi nan um. Pathian bia kan vun chim tikah chim awk a ngeimi tete cu an khennak ka bo hai kai tuk nan ti nan di rak rem a cheu cu eh cuti rumro silai lo an nih te cheu hi ti khua rak ruatmi zong kha rak um ve si. Pathian minung hna hmai ah Paul khamh a rak sinak a ruang cu Paul bantuk lumei zong hi a vel thawng in khamh khawh kan si ve nak zohchun awkah Paul nih Paul hi Pathian a rak khamh chungnak a ruang a si. Cu bantuk cun Paul chan a dih hnu ah kei misual pa zong a vun ka khamh khawh ve siah cun ka hnu i ka vun hrinmi ka fapa misual pa zong kha Bawipa nih a khamh khawh ve nak kong kha pa sin i chan i khamhnak thawngṭha i pakhat hnu pakhat i chan dingmi hi kan rak tlolh ngaingai. Paul nih tette a khanmi cu mi vialte hlan ah khamhnak ka rak comi hi ka hnu in khamh a co te laimi hna ca i zohchunh awkah Bawipa nih khamhnak a rak ka coter tiah tehte a khaan bantukin kannih khamh a comi vialte khamhnak a co cangmi vialte hna hi a co rih lomi hna ca i zohchunh awk tlak in hmai ah a rak kal chungmi kan si. Hla in Pathian rian na ṭuan khawh lo hmanh ah, pulpit cungah dir in phung na chim khawh lo hmanh ah, Jesuh nan i tonnak tette khaannak tal in Pathian bia hi kan i chimh hrimhrim awk a si. Nihin kha Jehovah Witness kong tlawmpal te kan cawng i kan siapa nih Jehovah Witness kong tette khaan i Jehovah Witness cu thawngṭha bia an zumhmi biatak kha mi kip sinah zarhkhat ah suimilam cu zeizat thlakhat ah suimilam cu zeizat ti bakin rian an i pe i an ṭuan ti kong kha a kan cawnpiak ciammam i kan mino vialte hi kan lung a rawk dih i inn lei kan tlun tikah zeidah kan tuah dingmi rian a si ti kha tu hi kan thinlung ah cawl ciammam i Hakha hrawng i cycle lei cit i vak sawsawh deuhmi pawl sin i thawngṭha chim ding ṭuanvo kan ngeihnak vialte kan thei ṭhan. Pathian minung hna, khamhnak a co cangmi hna, khamhnak na co dih hin biakinn le inn kar lawng maw na hrat in na caan na liamter ko lai. Evangelist ṭuan theng zong a biapi bik si lo. Pastor ṭuan theng zong biapi bik si lo. Pastor ṭuan loin thlarau tlau tampi tlaih khawh si. Evangelist si theng loin thlarau tlau tampi tlaih khawh si. Ka thlarau a ka tlaitu hi aho an si zong ka fiang lo. Nitlang ka toh lio ka hnulei i Pathian bia ai ruahmi hna hmang khan Pathian nih hi pa thlarau hi a tlaih ko. Cucaah Jesuh an i tonnak kong kha tette na khaan ve lengmang si ahcun cu he tette khaannak hin minung tampi Bawipa nih a khamh ko hna lai ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah a piangtharmi zumtu a simi paohpaoh nih cun pakhatnak ah Bawipa a lawmh tikah hin Bawipa a lawmh i a thangṭhat tikah a lawmhnak a ruang kha felfai tein a ngei peng lai. Paul nih Jesuh Khrih cu ka lawmh, zeicahtiah cun mifel lo pa hi mifel ah a ka cohlan i a rian i a ka chiah caah Bawipa ka lawmh tiah tehte a khaan. A pahnihnak ah kan chimmi cu mi piangthar taktak cu nun thlennak tuanbia an ngei zungzal. Jesuh he an i ton hlan tuanbia, Jesuh he an i ton hnu tuanbia, tuanbia pahnih ngeih lo a thei lomi a si ti hi pahnihnak ah kan chim. A pathumnak i tuanbia thar a kan ṭialtertu cu Jesuh Khrih velngeihnak thawngṭha a si. Khamh na si siah cun a vel thawng lawnglawng in khamh ka si ti na fian lawnglawng ah cu khamh fiannak cu a hmaanmi a si. A palinak kan chimmi cu velngeihnak thawngṭha cu kanmah tuahnak tel loin Jesuh nih a kan khamhnak thawngṭha hi velngeihnak thawngṭha a si. Paul nih tette a khaanmi cu khamh hmasa ka rak sinak a ruang cu ka hnu in misual mi hna nih keimah bantukin a vel thawngin khamh an vun hmuh ve te lainak zohchunh awkah hmai ah ka rak kal i khamh ka sinak a si ti bantukin piangthar paohpaoh hi piangthar rih lomi hna ca i hmaikaltu kan si ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah hrawmh le cheuh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. A ngaitu kan cio cung Pathian nih thluachuah vun pe hna sehlaw kan caan kan hung kal thluahmah lai i atu cu Bawipa zanriah hmannak ding caah khan timhtuahnak kan nei la. I thawngthanhnak dingah khan thawngthanh hlan ka hin vun remh ṭhan dingmi chap ṭhan ding te um lai. Tunai sayapa chim bantukin tuzan lei i hawikomhnak refreshment cu kan nei ko timi kha ka vun fehter i mah caah khan event nungca thawng nih khan thlacamnak kha a um te la timi kha ka vun thanh chih. Hi atu cu Bawipa zanriah caah timhtuahnak kan ngei lai. Amen. hrai te nan sin rak phakpi tikah keimah hruainak in kan rak hmang ṭi te hna lai i mah kan hman dih tikah kan Khrihfa nih hika LCF nih kan zulh tawnmi cu mi miharsa caah pekchanhnak te kha a siangmi sinin kan rak ngei tawn i miharsa caah kholhmi le bawm tete kha an rak kholh te lai i cu miharsa caah bawmthawh an rak kholhmi kha dikon zabiak mang nih Pathian sinah thlacamnak a kan ampiak te lai ti kha kan program vun chim ka duhmi si. Atu cu kan Khrihfa upa ral bawmtu ka vun auh hna lai i anmah nih nan kut cungah misurhang changreu an rak ka pek hna lai. Misurhang changreu phawt lio ah khan hruaitu nih hla an kan hruai hna lai. Thank you. zan Lanhtak Puai a hman zan ah hihi tuanbia a rak kan chiahtakmi a si. Jesuh Khrih nih a donghnak zan Lanhtak Puai a rak hman hlan ahcun Israel mi hna nih mitsurhang le changreu hi phundang deuh tein an rak hman ve tawn i cu ahcun zeitindah an rak hman ti si ahcun Izipt saltannak in an rak luatnak langhternak hngalhṭhannak caah khan an rak hman tawn. Bawipa nih khuaruahhar taktak in harnak sal chungin a kan luatter timi hmelchunhnak ah an rak hman tawn i cuticun mitsurhang le changreu Israel pawl nih an rak hman tikah Lanhtak Puai zanriah an rak hman tikah anmah phung ningin an rak tuah tawnmi cu ṭhengṭhun he an thilri kha special tein an pek dih i rawl kan ei dih bak in kan kal colh lai timi in khualtlawng design in rak ei tawnmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih mitsurhang le changreu kha a donghnak bik zan Lanhtak Puai zan ah Israel tuanbia cu a thlen i sullam thar kha a rak pek hna i Bawipa nih a zultu hna kha mitsurhang le changreu a pek tik hna ah nihin ni thawk in hi thil nan hman tikah hin Lanhtak Puai sawsawh kha nan mitthlam ah a cuang ti lai lo i keimah ka pum le keimah ka thisen tu hi nan mitthlam ah a cuang cang lai e tiah Bawipa Jesuh Khrih nih biakam thar a ti. Thi mitsurhang a rak pek tik hna ah hihi ding u, keimah ka thisen nan caah ka thletmi a si tiah a rak ti hna i changreu phor kha a pek tik hna ah hihi ei u, nan caah ka pum ka khuaimi si tiah a rak ti hna i Israel pawl nih tuanbia dawh ngaimi an ngeih komi kha Jesuh Khrih nih vawlei cung tuanbia ah a vun thlen ṭhan i cu tuanbia cu Israel luatnak sawsawh lawng si loin mi vialte sualnak sal in kan luatnak tuanbia dawh ah Pathian nih a kan serpiakmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah hi mitsurhang le changreu kan hman tikah hin ka hman lai i ka dam deuh lai hei ti bantukin rak tuahmi zong a si lo. Ka ngakchiat lio ah ka unu nih timi cu mitsurhang le changreu kan hman bak khan mitsurhang chung bak ah ka kut tong bak ka sawh i mah mitsurhang bak ka hma kaa thuh i ka dam a rak ti. Cu atu ka ruat lengmang i a dam taktak hnga maw a sai kho maw si hnga ka ti. A dam sual si zong le ai van ṭhat kha a si ngai bonus khan a si ngai. Pathian nih taksa damnak ding caah mitsurhang le changreu hi a kan eitermi si lo i Bawipa nih ka pum le ka thisen nanmah caah ka thletmi hi run hngal ṭhan te u timi pungtette caah a kan tuahtermi a si ti hi thei bu tein Bawipa nawl zulhnak he hman dingin kan sawm hna. Ka Baibal Cathiang ka von rel lai. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak caah ding u, a ti. Kan Bawipa nih biakamnak a rak kan chiahtak i pakhat le pakhat i hawikom dingin hi Bawipa zanriah hmangṭi dingin a rak kan ti bantukin a donghnak zan ah kan Bawipa nih zanriah a hman tikah changreu phar kha a lak i a cheu i zultu hna sinah a pek hna i Bawipa sinah thla a cam i hihi keimah pum si nan caah ka khuaimi ka pum si hihi rak hmang ṭi lengmang u nan hman tikah keimah run ka hngal te u a ti bantukin kan dihlak lungkhat khat te ah hmang ṭi hna usih. Dawtu Pathian kan i lawm. Vawlei mi hna khamhnak ding caah vawlei pumsa na rak lak i kan caah aiawh thihnak na kan tuahpiak i Bawipa cu ni sunglawi na kan khamhnak ni kan caah na thih ni cu. Kan ca na kan thihpiakmi camtuak vialte cu nihin zongah a thar in kan hman ṭhan khawh caah kan i lawm. Hawi le kom hna, hmunkhat ah ka Pa nangmah nun kan cawnṭi ca zongah kan i lawm. Na kan tuahpiakmi cungah lunglawmh bia chim in Fapa Khrih min thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Zanriah an ei dih hnuah mitsur hang kha a lak i hihi biakam thar ka tuahmi a si. Nan caah ka thi in fehtermi biakam thar ka tuahmi a si. Hi mitsur hang nan din tikah keimah nih nan ca i ka thi ka thletmi kha run hngal te u tiah a ti bantukin kan dihlak mitsur hang hmunkhat te ah hmangṭi hna u sih. Dawtu Pathian kan i lawm. Vawleicung mi vialte hna khamhnak ding caah na thisen raithawinak ah na pek i na thisen thawngin kannih nih luatnak kan hmuh cang caah ka Pa na sinah bia kan chim. Hi bantukin nihin ni ah camtuak kan tuahmi zong nih nangmah nih Calvary vailam in na kan tuarpiakmi khamhnak na kan pekmi na vel thawng lawnglawng in na kan pekmi khamhnak kan hngalh ṭhannak ah run siter sehlaw Bawipa hmailei kan lamthluan ah nangmah dawtnak in nangmah duhning in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah thazaang thar nang nih run kan pe hram ko sawh. Fapa Khrih min in thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Hlasaknak kan rak ngei lai i thawhlawm kholhnak le hrai kholhnak in aa rak zulh lai. Thank you. Khrihfabu he pehtlai in thawngthanhnak kan ngei ta hna lai. A hmasa bik ah lunglawmhnak bia chim kan duh. Pathian sinah lunglawmhnak bia chim ta lai. Cu bantukin ni ni zan LCF bantukin hawikomhnak le Pathian biakṭinak caan ṭha kan ngeihmi hi Pathian lunglawmhnak thawng a si. Pathian min thangṭhat cing ko seh. Nihin ni cun ni sunglawi ngai si December thla zarhkhatnak Sweet December si. Laitlang hna nan ngai cio lai. Cun video cu Facebook in live hna an thlah lengmang i cu kan khua kan ram te kan van duh dih hin kan duh hna a leng i Laitlang hna kan ngai hna i Hi caan zong hi Singapore ahcun Christmas hi Christmas a lo deuh lonak cu a kik lo, thli rang lo, vei hramhram deuh in Christmas khi kan tuahmi khi a lo pah. Ca cun November thla ni hlei ni hra hrawng hlei khat hrawng kan cun Singapore cun ṭap dih cang i khi khin cun Christmas phanh cang ti an lung kan lut i Christmas ni taktak zong hi Laitlang tuk hin kan feeling kho deuh lo. Cun hika hi cu ruahsur nitlang ruahsur nitlang lang si khuasik um lo tikah hin Christmas cu khuasik umnak hmun ah hin a sunglawi khun bik hi lo caah khan e tu bantukin bia sau suala e nihin ni hi bantukin tampi rak chuak kho cang ni lawng a hlei khun in Kawlram lei in rak kan tlawngmi CBC Grace Baptist Church in Hakha in rak kan tlawngmi u le nau hawikom nan dihlak cung kan i lawm. Pastor te zong tampi nan ra. Retreat tuahnak dingah kan pastor nan kan tlawng ni hin luan cia mi thla hnih hrawng khan rak kan chim hi tlamtling nakhnga air ticket hna tlamtlin khawh nakhnga thlacam rak in kan rak bawmh hna cio hna i Pathian nih thluachuahnak thawng umpinak lamhruainak thawng in tlamtling tein dam tein dam le lawm tein Singapore rak kan phanh te kan i lawm hringhran. Nan cam chung nan i timhtuahmi retreat nan ngeihnak caan zong tlamtling tein nan dih lai ti ruahchannak tampi kan ngei. Kan i lawm ngai. A hleikhun kan i lawmhmi cu amah nih cun lo tuk nain thlarau kan ngei kan ta timi hi bantuk a simi Reverend Hoi Cung Tum le chungkhar sung thaisung a thaisung zong nih E Tracy lama lawm tuk hringhran nan nan hruai hna i nan dihlak 21 LCF ah bantukin nan kan pumpi thawngṭha nan kan chim hla nan kan thangṭhatnak hla nan kan sak pi hawikomhnak nan kan tuah ni lawm tuk hringhran timi kha kan siam ai lo in chim kan duh. Cun lunglawmhnak bia kan pe rih duhmi cu Grace Baptist Church siseh, cun CBC siseh, Chin Baptist Convention siseh, nan chung kan i lawm tuk tiah LCF ai chim kan duhmi cu atu kan pastor hi Reverend Biak Peng Lian hi CBC Grace Baptist Church nan rak thlahmi si hi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A rat khawhnak ding hi cu Pathian nih lamhruai ko cu a timhtuah piak ti tu cu Khrihfabu le Khrihfabu le convention nih khan nan si caah khan nan cung kan i lawm tuk. Nanmah tawlrelnak an rak si hlah sehlaw hika LCF cu pastor pastor lo in kan um hnga. Cun Singapore ah Bible sianginn kai timi hi a fawi lo. Luhnak zong ah a har, sponsor hmuh zong a har, a siang a hmu cangmi sponsor zong hmu cang, siang kai admission zong hmu cang, a rak kai i a kirmi tam tuk. Cu lakah Pathian nih LCF zong a kan dawt, cun CBC zong kan dawt i atu ahcun kum khat a cheu siang kai cang i a ra laimi kum khat a cheu tlamtlinnak kan Pathian sinah thla kan cam cio hna usih. Hi na dihlak cu kan i lawm. Singpur nan caam chungah kan in tuah zei kan ti lai inn pek lei in tuah piak dingmi kan tlamtlin lomi zong tampi lai kan ngaithiam ko maw? Hi an siap nan kan dawtnak tu kha Pathian tu nih let in in cam te ko na seh ti kha kan thlacamnak a si. Hi hrang kan chimmi cung zong kan i lawm tuk hringhran i. ramlak in kan philh hlah u law kan kir tik zongah a cangkang kan bawm hna ti kha kan in cah duh hna. I mi lawm tuk hringhran. Thawng cun nihin caan a kan hman piaktu vialte music lei in siseh, president lei in siseh kan lawm tuk hringhran. Nihin kan thawngṭha chimtu nih khan kan praise and worship kha zeihmanh a kan soisel piak lo i thadam ngaingai. Online in um lai. Tuchan mino hna nan nanmah duh ning in thla nan kan hruai, pa duh ning zeihmanh ti kha an cio lai nain ka Singapore cu kan ṭha tuk ko rua. Kan soisel lo i zeidah kan soisel ti ko khe ngai lo. Cu kan i lawm tuk. Hmailei cun hmailei zong a ra lai mun sak ṭhan. A dih in kan pum dih in a voi hnihnak cawnpiaknak pumhnak kan ngei hna lai i cucu nihin ni thawngṭha kan chimtu nih Baibal lei cawnpiaknak siseh thawngṭha a kan chim rih lai. I hi ni a thawngṭha chim ni siseh cun cawnpiak kha ding ni zong siseh cun mah nanmah le nan kan nunram ah siseh cun kan Khrihfabu kan Khrihfa kan biaknak siseh siseh biahalnak tete kan kan ngeihmi si um si ahcun cucu rak i cio te u law biahalnak le cawnpiaknak a dih in biahalnak le bialehnak kha um te lai. I tu ka pum ding in Ahohmanh ṭin loin cu cawnpiaknak cun suimilam paruk in pariat tiang hika hmun ah hin kan ngei hna lai. Atu kum dih in kan zapi tein zanriah kan hmang ṭi hna lai. Zanriah cu zanriah cu zeidang zeidang si loin Kawsiang nu nih tukha KFC Oh, si. KFC kan dak lai. Hi tukhat rak philh ta dengmi cu kan pastor hi kum khat chung hika hmun ah um i amah lawng amah lawng te siangkai lengmang le tu cu thaisung kha rak tlawng ve siangkai nak fel sing hna ti zong rak hmuh duh pah zong si lai. Cun kan LC te zong hi zeidah kan lawh ti kha le cun Christmas hrim rak hmanpi dingin a chungkhar kha an rak phan i cucu a voikhat in van dir ta rih ko selaw tunai kha kan theihternak kan tuah lio khan a phan rih lo kan caah kan pi si cun fa Pathian nih thluachuah hi fa pahnih te kan ngai Christmas in kan hmanpi lai i Christmas a than khin kan than lai caan chung Pathian nih thluachuah pek seh. Hi thawngthannak tlawmpal te kan hmanmi hi Bawipa zanriah kan piak tu leng van cak nia cu pangpar zong hi kan piak tu hi Pu Ro Thawng te an si. An fapa Dr. Siang Hnin Thang kha bachelor sibawi dih khan atu hi Hmawngtlang Taini sung ah khan Taini ta sung tawon khan i a ṭuan dih hnu ah khan atu hi master officer cu kai ding in Pathian nih lam on piak i cucu siam zong nih thla nan rak cam piak lungnak ah zanlei hi pangpar hi kan tuah piak i cu kan lo master a kainak zongah Pathian nih dongh tiang kai khawhnak hnga thlacam in pehzulh in kan pehzulh piak ko ti kha kan sawm hna. Cun nizan ah khan zarhtezan pumh a um i kha zarhtezan kha zarh hnih ah voikhat hi kan ngei tawn i kha cu a si deuh lo i Thanksgiving deuh a si. Pu Kawl in dum te kha Laitlang dum ni a si caah a si caah khan request in an tuahmi a si. Cu ahcun a rak pung khomi vialte sawmnga an si. Caan kan ngaih piaktu vialte siseh, inn ngeitu siseh, a rak chuakmi nan rak chuak. Hika ka dir cang bantukin LCF nih hin Khrihfa Christmas caan Christmas thla December thla fatin te hi carol singing chuah a si. Mino hruainak in a si lai. Mino hruainak in atu a ra laimi hmaizarh zarhte zan December thla ni riat le ni 15 zan hi zan hnih lawng Singapore ah carol singing. a si lai. Hika hin cun kan mileng hna theih awk ah ti cun inn 15 tluk te hi kan um i zan khat ah inn riat hrawng kan va kan vak kho hna. Zan 8 in khat tiang te kan vak tawn hna. Zan hnihnak zong hi inn riat maw inn sarih maw si tawn. Cuticun kan vak kan hna. Mino hruainak si te lai i rak tiah kan sawm hna. Dang pakhat cu zanlei i pum nih in cawnpiak piaknak kan ngei hna lai. Hohmanh pan lo tein tlin lo in nan rak chuak khawh nan ṭhut ṭhan dih nakhnga Bawipa min kan sawm hna i law hmaizarh pumhnak hika hi um rih lai. A zarh chimtu khi CCF Combined Service lai caah hika pumhnak um lai lo. Kha hna i hmaizarh ah kan zong ṭhan te hna lai. Tikhan aa donghnak kan si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni ah hika hmun ah na fale zan na kan pumkhawm i nangmah thangṭhatnak in na hla thiang sak ṭinak in na bia in thazaang i peknak in fellowship ngeihnak in ka pa caan na kan hmanpinak cung vialte ah na sinah lawmhbia kan chim. Hika hmun i kan theihmi thawngṭha nih ka pa kan nun a cia i kan nunnak ah ṭha tein hmual a ngeimi a si. Nangmah caah nungmi kan si khawh nakhnga nang nih thlur kan chuahpiak chin hram ko sawh ti zong na sinah thla kan cam. Atu kan Khrihfabu vialte hna zanriah ei ṭinak kan ngeihnak zongah Bawipa kan ei dingmi vialte hna kan ca kan damnak kan ṭhawnnak kan siter hram ko sawh. Zanriah ei lio fellowship kan ngeihmi vialte hna zong pakhat le pakhat kan i dawt chinnak, kan i pehtlaih chinnak, kan i tlaihchan chinnak ah nang nih run ser hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam si. Nihin ni hika hmun ah a rak chuak i Pathian a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau Pathian umpi lamhruainak cu atu le zungzal tiang dongcat loin hmun camcin hram ko seh. Za zong si fawn ko seh. Nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah a si.